Kako je besramno bilo more, a takvi smo bili i mi, što smo tog leta iz svake pore strastvenu igru igrali. Bili smo laki poput pene, koreografije more bilo, a scenografija u moru stene, koje je kao za nas krilo. I Kupidonom opijani nismo se krili od Amora i od Venere darovani i erotičnog besramnog mora. Talasi od želja, plima osjećanja. Da li je to stvarno ili divno sanje?